Оце посадка вирішена. Наступний припиночний пункт Мосівщина. Поважання пасажирів. Зв'язання пункту пасажири подають на кожний проєктний документ. Час для безпілотного тарифу вкладає від половини разних засобів вирішення. Обов'язок притягнення до адміністративних відказностей за безбілетний проєкт своєчасово набувається проєктних документів. Припиночний пункт Мосівщини. Посадка завершена. Наступная станция Минск Полночный. Поважаныя пассажиры, пераходзьце чыгуначныя шляхі у усталяваных месцах. Не перабягайце іх перад цягніком, не дазваляйце дзецям гуляць і не выкарыстоўвайце мабільныя прылады або навушнікі паблізу чыгуначнага палатна. Будзьце уважлівыя і асцярожныя. І Полночный. Посадка завершена. Наступная станция Минск Пассажирский. Поважаныя пассажиры, у адпаведнасці з графікам руху праз 2 хвіліни наш цягнік прибывае на канцавую станцию Минск Пассажирский. Будьте уважлівыя пры выходе з вагона. Не забывайте свои рэчы. Жадаем вам усяго найлепшага.